Angizamlisa nje. Sawubuya ngayo nendawo yomthi. Sawuvala ngayo. Nje umthi it is a tree or a wood. Wayiphosa emanzini wayithi nkqu amanzi abamnandi. Sogqiba uThixo wabeka icondition yakhe. Beka icondition yakhe endiqonda iba umakhulu umdala is on the safe side yale condition ngoba uthi okokuba uye wayigcina imithetho yakhe wamamela imimiselo yakhe wamamela andizokhisela sifo njengabazalwane ndabahliselayo. Umakhulu is on the safe side. Uhamba ne-promises zikaThixo. uThixo othembekileyo kwezithembiso zakhe. Wathi ndiyanivavanya kodwa masambeni ngoba i-Elim iyantshontsha. Ilindile iqalisa uJerusalem ingathi ngumtshakwazi elungiselo lendoda yakhe. Apha entlango i-Elim is there. Apha entlango i-Elim is there. Uthi bahamba ndifuna ukuthi ngoba akuhlalwa eMara. iMara family ayondawo yohlala. Sohlala zinyembezini kukuThixo. Sohlala enhlungwini. Lo sisi was full of life. Kansiva angakhubeka xa nihlala enhlungwini. Move ngoba i-Elim inilindele. You move. Don't be stay apha bonke. Umsekele kodwa akho lula sisi. I know. Akho lula. Lento ndithi acknowledge uba nisemara. It's okay. Nimkrokrele uThixo. Kodwa uThixo uzawuhamba nani. Rest assured okokuba i-Elim is waiting for you. He's waiting for you. And if i-Elim kamakhulu kukuyokuhlala noThixo, so be it. Ngoba intombi endala. But i-Elim leyo ithi ke apha bathi bakufike e-Elim. Ithi iBhayibhile eMara bagqitha but ithi iBhayibhile they camped there. Ithi waphuma the springs of water. Nkosi yami imilombo 12 nemitha 7 yaphuma. Ithi iBhayibhile bahlala bazinza uyahlalwe e-Elim ngoba e-Elim kukuThixo ohleli nathi. Uthixo ohleli nathi. Ithi bakhempisha basela amanzi benganqalwa befumana isonka semihla ngemihla. And uThixo ufuna umthatha ndise apho. Umthathe andise apho. Mawe. Lena uThixo wakhe enzakele njalo esinishwe ngumama wena. Kodwa i-Elim is waiting for you. Is waiting for you. Niyosela amanzi. Yilento uYesu xa esithi awunkosi yam kulo msamariyakazi othi asele kulamanzi eliqula likaYakobi. Awunkosi yam uzabuya nqame. Kodwa ofumana amanzi kum akaphinda abuye anqanwe. Kodwa amanzi azawasela alaba ngumthombo ompompozela abantu kunaphakade. Wathi itshawa nomnqamlezo. Wathi ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso, ndim umaluso olungileyo, ndim uvuko. Utshilo uba uNtshwasa wathi unazo nezithixo zinabafileyo. uYesu i-Elim yethu nguYesu. Uye osisindisa. Yesu ofuna sihlale naye and to be his presence. Sinqandeva sihlale eLim. But allow the process yemara ikuprocess and so that you move on. Uyazi okokuba kukuThixo. Nomntwana akhuluma nisentlango. Intlango yindawo apho eyi-desert mama Masimo. Akukho nto intulayo. Khonto intulayo. Ibarren. I-unproductive. Twalisele yakho umsha. I-unproductive.
Uthixo uba unawathe Uthixo unesiqezu Uthixo unesiqezu nesiqezu yi-playground yakhe mhlawumbi ufuna umlwa nomntu kaThixo solwa ngale ntlanga ungekazikhali unezikhali because yi-playground uThixo wenza isiqezu Uthixo sakuphandle nesithi hayi sawubheka siyaphi ngoku kodwa out of nothing uThixo aveze something aveze something uThixo aveze something uThixo wathi uThixo uTorhana manikhawuleze